Професси кунӗнче Чӑваш Енри пушар сӳнтерекенсен чаҫне ҫамрӑксене йышӑнчӗҫ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче тӑрӑшакан 12 каччӑ хӗсметре ӗҫчен те хӑюллӑ пулма тупа турӗ. Ҫӑлавҫӑ пулас тесен хӑранине ҫӗнтерсе малалла ӑнтӑлма, тӑхтаса тӑмасӑр тӗрӗс йышӑну тума пӗлмелле. Кунта пуҫтарӑннисем вара ҫак сӑмахсене яланах асра тытаҫҫӗ. Ҫамрӑк хастарсене саламлама ветерансем, пушарпа кӗрешекенсен йышӗнче тӑрӑшакан ҫынсем тата кадетсем килнӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва аслисемпе паттӑрлӑхӗпе паллаштарса вӗсен тӗслӗхне ӑша хывса тӑрӑшма сӗнчӗҫ. Ӗҫтешӗсем умӗнче ҫамрӑк пушар сӳнтерекенсем хӑйсен тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа, хастар та хӑюллӑ пурнӑҫлама сӑмах пачӗҫ. Халӑхшӑн тата Тӑван ҫӗршывшӑн тивӗҫлӗ ӗҫлеме шантарчӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнчех ҫӗнӗ пушар машинисен уҫҫисене те пачӗҫ.